Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Widatika Tarifiana dengan NIM 2310953020. Saya dari kelompok 21 untuk praktikum elektronika. Di sini saya akan menjelaskan modul 3 yaitu op-amp. Yang pertama di sini sudah terdapat rangkaian yang saya buat. Pertama itu diferentiator, amplifier. Di sini komponen yang saya gunakan itu ada kapasitor 1110 mikrofarad, lalu ada 3 buah resistor yang masing-masing nilainya itu ada 1000 ohm, 100 ohm, dan 100.000 ohm. Di sini sudah terdapat sebuah op-amp yang saya gunakan. Lalu ada sinyal generator dan osiloskop untuk melihat hasil dari gelombang yang nanti. Nah, eh, jadi diferentiator ini digunakan amplifier yang menghasilkan output berupa turunan diferensial dari sinyal input terhadap waktu. Alat ini digunakan untuk mendeteksi perubahan cepat dalam sinyal. Pada rangkaian ini, op-amp memberikan output yang sebanding dengan laju perubahan sinyal input, sehingga ideal untuk aplikasi yang membutuhkan deteksi perubahan mendadak. Dan diferentiator sering digunakan dalam sistem kontrol, pengolahan sinyal, dan deteksi sinyal berfrekuensi tinggi. Nah, maka dapat kita lihat, jika rangkaian ini kita jalankan, dapat kita lihat bentuk sinyal yang dihasilkan dari rangkaian differentiator amplifier ini. Di sini kita dapat mengatur frekuensi atau tegangan inputnya sesuai yang kita inginkan.